İstanbul Model Uçak Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu yıl başkanlığı Fuat Güner'den teslim aldım. Öncelikli olarak 1963 yılında kurulan bu tarihi kulübün bugüne kadar başkanlık yapan tüm üyelerine ve abilerimize teşekkür etmek istiyorum ki bugüne kadar bu tesisi son derece teknolojik ihtiyaçları olan bir uçuş kulübü için gerekli olan donanımlara sahip bir şekilde teslim aldık. Kulübümüz Kurnaköy, Pendik Kurnaköy mevkiinde 81 üyemiz var. Kulübümüzün tarihi olmakla beraber esasında diğer değer katan farklı yanlarından bir tanesi de yönetmeliğe tabi olması. Burası her şeyden önce bir dernek. Bu uçuş yönetmelikleri esasında uluslararası standartları kapsamaktadır. Yönetmeliklere tabi olmamızın en büyük avantajı buradaki tüm uçan üyelerin ve civardaki insanların uçuş güvenliğini sağlamamış. Yönetmeliğe tabi olmak ne demek? Uçağın kurulumundan hazırlanmasına, çalıştırılmasına ve sağlıklı bir şekilde uçuşun gerçekleşerek kalkış ve inişlerin güvenli bir şekilde yapılmasını sağlıyor. Tüm üyeler de bu yönetmeliğe uyacak şekilde hareket ediyorlar. Zaten tesiste göreceğiniz gibi iş güvenliği bizim için önceliğimiz. Her şeyden önce çok güzel bir hobi. Çünkü yardımlaşma var, destek var. Burada insanlar profesyonel yaşamdaki önlüklerini çıkararak burada herkes eşit bir noktada buluşuyor ve birbirine yardım ediyorlar. Esasında en güzel taraf bu bana soruyorsanız. Fazla üye alamıyoruz ama dışarıdan gelen okullara ve bu modelciliğe gönül veren herkese destek oluyoruz. Belli günlerde buralarda brovelendirme veya bununla beraber bu işi gözlemek isteyen, öğrenmek isteyenlere kapımız açık. Yaklaşık 18 sene önce başladım bu hobiye. Çok severek yapıyorum. Ta küçüklüğümüzden beri, çocukluğumuzdan beri içimizde bir havacılık aşkı vardı. Bu hobiyle bunu hayata geçirdik. 2016 akrobasi Türkiye şampiyonuyum F3A dalında. 2 tane dünya şampiyonası, 3 tane Avrupa şampiyonasına katıldım. Ülkemizi milli takım olarak temsil ettik takım arkadaşlarımla beraber. Yurt dışında yaklaşık olarak bu hobiye başlama yaşı 10 yaş civarlarında. Biz oldukça geç başladık. Çok severek yapıyoruz. Daha iyi seviyelere ülke adına puanlar kazandırmak için yurt dışında yarışmalarımız önümüzdeki yıllarda da devam edecek. Sürekli çalışıyoruz. Bir kısım arkadaşlarımız normal freestyle dediğimiz serbest uçuş tarzını severken bu işin bir de yarışma kategorileri var. Her birine ayrı şekilde hazırlanmak gerekiyor. Fun fly var, eğlence yarışları, hız yarışları var. Bir de F3A dediğimiz bu uçaklarla uçurduğumuz akrobasi kategorisi, dünya literatüründe kabul edilen disiplin olan F3A disiplininde yarışıyorum. Çok çalışmak lazım. Gerektiği zaman biz hafta içi de geliyoruz antrenmana. Çünkü devamlı bir antrenman halindeyiz ve bir ay sonra yaklaşık Türkiye Şampiyonası var. Yeniden milli takım seçilecek. 2017 Arjantin Dünya Şampiyonası'na milli takımın gitmesi söz konusu. Biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Helikopter hobisi uçağa göre biraz daha farklı, biraz daha zor bir hobi. Helikopterde çok fazla akrobasi hareketi var ve bu hareketleri yaparken insanların kırma riski çok fazla. Bu sebeple zaten bu işi yapanlarda bir azalma oldu. 2007'de başladım ben ve değiştirmedim. Helikopterle başladım. İşte dizilerden hava çekimleri talepleri aldım. O zaman quad yoktu. Hep devam ettik. Helikopter devam ettik. İşte buraya üye oldum 3-4 sene önce. Yoğun bir şekilde geldik. Çok eğlendik. AVM'lerde zaman harcamak yerine insanlar bir şeylerin peşinde, bir hobinin peşinde olmalı diye düşünüyorum. Bu işi yapacaksanız bir elektrik bilginizin olması lazım, elektronik bilginizin olması lazım, mekaniğinizin iyi olması lazım. Yani mekatronik gibi düşünelim. Bunların çoğunda yakıtlı modellerde motor var. Yani 3,5 beygir bir motor var cihazda. Yani motor bilginizin olması lazım. Hepsini harmanlayarak bu helikopter hobisini yapma şansınız var. Bunların hepsini de yaptıktan sonra da helikopteri havada iyi kumanda etmeniz lazım. Yani iyi kontrol etmeniz lazım. İnsanların bir şekilde bu işleri yapmasını öneririm. Çok zevkli.